Beth yw eich swydd delfrydol chi? A'ch bywydau mewn ysbytai? Dylunio adeiladau falle? Neu beth am fod yn bêl-droediwr? Oes, mae yna gannoedd o swyddi gwahanol i'w cael yn y byd. Ond tybed faint ohonoch chi sy'n gwybod yn union beth ydych chi am fod yn y dyfodol? Bod yn feddyg sy'n mynd â phryd rhan fwyaf o bobl ifanc yn eu harddegau heddiw. Bod yn beiriannydd yw'r ail swydd mwyaf poblogaidd, a bod yn athro neu athrawes sy'n swydd boblogaidd arall. Ond tybed be yw swyddi delfrydol rhai o ddisgyblion ysgol penweddig? Dwi'n meddwl am ni rhywbeth creadigol fel actio neu drama. Dwi ddim yn gwybod eto, ond fi eisiau gwneud rhywbeth gyda anifeiliaid neu geffylau. Dylunio a creu pethau fel carpentry. Dwi'n mynd bod yn actor. Hoffwn i wneud rhywbeth efo twistiaeth o busnes, efallai fel gwestai neu Airbnbs. Mae cael swydd yn ffordd o ennill arian, ond mae'r disgyblion yma yn credu'n gryf mewn dilyn gyrfa da chi'n ei fwynhau ac sy'n eich gwneud yn hapus. Dwi'n meddwl mae'n pwysig i cael swydd byddwch yn mwynhau oherwydd os chi ddim yn mwynhau swydd bydd e ddim yn hwyl. Mae yna ddigonedd o swyddi allwch chi dewis, ond mae'n amlwg i'r disgyblion yma taw cael swydd da chi'n ei fwynhau yw'r peth pwysicaf.